Taralangso Karbi nangkelangdun arat aphan lamthe isi nangkok sena. Rongmonjir pen. Ladak Rong Aje along ko-an alir alon lo, ko-an pachini pon? Langlipik an do. Itum Karbi Anglong ta. Langme, pining si langme chek ma, chuning si langme chek? Pining si langme. Kan bang kan kan do. Nanglitum konat pensi kevanglo? Nelitum ke Balipathar pensi pen. Ladak nangkelangdun pen nanglining arlo alam nangchethanji ma? Dak nangdun ke nening arongpik lapen nening sampik, langmepik an. Nanglitum labangso Arong Aje along kopipi kachepate asai thekpon longlo? Nelitum ke nonghet si nangli lang ma, arlo anta damde langle ma. Choro lo, tangte. Nanglitum konat pensi kevanglo? Itum ke Diphu pen matlo. Diphu pen mat. Tangte nanglitum laso Arong Aje along kopipi kachepate thekpon longlo? Mane itum non ke like hihi kelangdam lok lang hedi, non si like nothengpi pen kelangdam pen kevangjat lang he. So pusi mane program ke mo-an si attend unji pu mathalo. Aningkanvang ason mate pining si alon doponchet ma? Mane ne parents atum mane son strict o type jalo hedi. So pusi like la-an attend un longde jalo he. Anta mane penang ma ke like ajo anta doji puson ateng no ke mane penang ke like, oh, lason lang langmechet son like every year pen ke. Choro parlo. Konat pensi kevang ne? Dak Diphu pen. Tangte ko-an alir acham alon dolo? Koson ne ke pachuning ta nangdun longledet apot, lasi pining nangdun ke non, pining nangdun ke patumi patumi dik along nangdun longledet apot pini ba, mane koni monit do si langmesen ason lo mane, hodai pen e monit nangchetongdun o ason si. Anke non het lang apot kevang lang apot chinine. Non ko, koson ne, nang longle lang ke. Choro lo ante. Konat pensi kevanglo ne nanglitum ke? Dordoli pen nelitum ke. Mane la, mane Karbi ahomaj kelangji lok si nelitum ta la-an chepakhorcha pensi nanglangdun he, ning arongpiklo lapen langmepiklo. Anchot. Tangte pining si langme muchot ma, chuning si langme muchot ne? Pining si ekdom langmepik aso. Alangli pining puji ma? Ne, neli puji alam abang methang aron atang along abang, methang chelangle te badu ta lang abang ave lapulo he. Lasi ning arong parlo nanglitum karju apot, lasi neli nanglitum aphan choro parpiklo Karbi ajutang jubat ipachanji aphan methang si bor-i nai lalo. Anke non nelitum heloving apot he, lasi methang methang ajutang sita nangbor-idun ke lalo. Choro parlo. Konat pensi vanglo? Oh, neli ke Langsulet pensi kevang. Langsulet Ramding Road pen. Tangte ko-an alir acham dolo ladak ho? Oh, alir acham ke dolo la ma langme-o anlo. Mane langmepik anlo, langmesen lo, aningkanvang aphan te pining si langme mu nang ason si theklonglo. Nanglitum ladak kopipi kachepate asai thekpon longlo? Neli abang la-an bai chinine sita langmesen sen bon ta la-an bai chininedetlo he. Ta thekpon long ason anta langmepon sen sanlo chepate ta he. Tangte choro lo. Pensi kevang ne nanglitum ke? Nelitum Dendaghat pensi vang. Dendaghat. Tangte nanglitum ladak nangkedun pen nanglining arlo alam nangchethan ponji ma? Dak kevang pen ning ingsampiklo. Aningkanvang si kachelar theklonglo. Lasi kevang arni isi tourist hub Dak all over Assam chot kali, India angkang angbong si dak isi center of attraction asonsi manpo pusi ilitum ningthe ponlo kelang atum. Tangte nanglitum ladak kopipi ason thek pon longlo? Nelitum aphrang pada vangbomlo, sitame penang akimi nothengpi ta penang an ke ingpu pon longlo, lapen la clock tower lata akimilo, lasi son thakthak kedamtang laso kangpu ahut arni ta council along kethe keding atum ta non kevangji arni action plan mokhan penang pachini kanglo, lasi ining thelo, je kevangji arni itum Karbi laso a-platform pen itum Karbi arat atum ta chingrum unpo, ining isivet dothekpo, laso a-platform along, la Karbi Cultural Society pu a-platform along, itum khei do-an, inglong aso do-an tame dak itum ining isivet pen itum dak dolongpo, dothekpo pusi ning thelo. Choro parlo, alanglitum aphan. Konat pensi vanglo? Neli ke West Karbi Anglong pensi vang. Tangte nangli ladak laso Karbi Riso Nimso Rong Aje along ladak nangkedun pen nangli ning arlo alam nangchethan ponji ma? Alo. Ladak nangkedun ke neli ning aronglo, jatlo, lapulo. Kopipi ason thek pon longlo? Dak ke do-olo, nothengpi thek kanglonglo. Lapen do-olo thek kanglong. Lapen. Choro parlo. Dam-ik lonte.